Kajeno lenano lena la Makgulong A Matala. Taba ya ka kina. Re tlo ngola pali e jwang. Hobane motho le motho lefatsheng tshwantse a ngole pali ya hae. A ngole pali ya hae, a ngole pali ya hae. Motho le motho lefatsheng a ngole pali ya hae, a ngole pali ya bophelo ba hae. Tshwantse o ngole pali ya hao. O tlo ngolang ka pali ya hao. O tlo ngola eng ka pali ya hao. A gore ke la taba tsa Ntate Mandela. Gore ke la taba tsa Ntate Mandela. The first thing is to be honest with yourself. You can never have an impact on society if you have not changed yourself. Hashtag let your greatness blossom. You must be honest with yourself. You must be honest with yourself. Peter happened at Mandela. The first thing is to be honest with yourself. You can never have an impact on society if you have not changed yourself. Hashtag let your greatness blossom. Or you must be honest. Terrible bekeng e shwileng. Tshepahale. How sa tshepahale? O keke wa tshepahalla le this country. You'll never. O tshepahale this country. Ya o tswalletsweng ho yona. Cho Eugene Terreblanche. Armetele eye hande. Hele khanidi land not more. Hele kanidi land beman. Ar los hele. Khia hele yena khedem vatele souk. Ba fentoleng we ba e batlang. Empa ka matso wa bona. Ntho yeo ba tlo e senya ba tlo e tshisa e fele. Ar khia hele. Ar empa lona batho baka. Be mense. Jelle moet school toe gaan. Jelle moet school toe gaan. Arjan skolo. Lelo ituta. Arjen dag. Ons sal weer op daai swart perd ry. Ja goed antena. Re tlo e palama perentso. Ha fihla. Ha bokaman ka botela Rayville. A palama perentso. Ar tla e palama perena viera. Ar gaan net skool toe. Want met hulle eie hande ka matso wa bona. Ka matso wa bona. Motho wa ntate ka letso la ya tshabe o bolaya motho wa mme. Motho wa mme ka letso la hae ha tshabe o bolaya motho wa ntate. Ho etsala eng ka mane ka Kapa hona jwale ka merusu ya di-taxi. Tjhelete ke ena e dutse. Empa ntho e qhomang ke kulo. Metele e hande. Le dikgwebo tseo e leng tsa bona ba tla di qeta. Metele e hande. Metele e ka matso wa bona. Mo mamedi o tlo ntshwarele, o tlo ntshwarele. Ke ba so emotional ha ke se ke bua hona. Ar ka matso wa bona. Ar ha ba tlweleng. Lona ba ka yang skolong. Ba tlo khutla ba le sebeletse hape. Ba tlo khuma maholona hape. Oh yes. How sa tsapahale. Jwalo ka Ntate Mandela atsho. Ke ya mabenkeleng. Lesedi FM ke molelwa. Ke molelwa. Ke molelwa. Ke molelwa. Ka matso wa bo. Metele e hande.
bane ntong le nngwe ba e batlang ba fe yona ha re kgone ho ngola pali tse e leng tsa rona re di ngole pali tse ntle tse nepahetseng sheba makeishene a jwang man huangkha metwanse ye hande ho bohloko ha re bua tjena ho ke pain ho bohloko ha re bua tjena e kare motho mongwe tla re ka re ena se motho e motho mpa sheba bana ba kenela le bonkgono ba ba beta ba ba bolaya hona le motho a ntse a bolaya batho ba baholo ka mona ka Eastern Cape ba 17 ba ile ke mang ke motho wa borona ka matsoa hae eye hande hona le motho ya shwileng hona jwale ka merusu ena ho hlokaetse batho ba fetang 212 ba bang ba di mochari ba bang ho thwe ba lahleile o tshile mesebetsi modimo a hlononofatse ba o kelello tsa bona di ileng tsa sebetsa tsa re bathong ntho ene e tsahalang e tlo bola di-family tse ngata modimo ha hlononofatse modimo a beele hape a kene dipelong tsa ba batlang le ba ratang hore mesebetsi fela kene pelong tsa bona a bue le bona modimo a kene pelong tsa baetapele ba rona Afrika borwa ena kaofela ho tloha hodimo ho mo presidente ho tswa tlase modimo a kene a bue Date Mandela hore The first thing is to be honest with yourself. You can never have an impact on society if you have not changed yourself. Hashtag let your greatness blossom. Lesedi FM. Ke molelo. ha o sa jwetse setjhaba sena nnete batho ba rona ba hloka ho jwetswa nnete hona jwale ba hloka ho jwetswa nnete maqheku a tlo kgolla kae batho ba rona ba hloka ho jwetswa nnete hona jwale ebile ha ne ile nna jwalo ka batho ba kene ba tshisa tje ba etsa ntwe ba tshisa ba etsa tje ha ke ne ke fumana hore hona le ba kgolang tjhelete ya government ne ke tlo e kgaola lo bonkgono bana ba keneng ka di-chemist tse ba re ne ba batla meriana ya ntho ya di-pain ne tlo e kgaola tjhelete ya bona ya ntho ya pay ke re bana mo sa o kgotsofale re o fa pay every month kgwedi le kgwedi ya ka re nka thola pina ne re mbeke le beke ka e bapala mo ka bapala beke le beke ya ba ke a tshintjha ke re kgwedi le kgwedi o ka e monna ko tlo bina ntho mona beke le beke ke tshintjha ke re kgwedi le kgwedi ya kgwedi le kgwedi wa ifumana tjhelete ya hao ya pay hobaneng o kene mo wa thuba why o thubile mo why ho tshile mo why ha ke fumana rona o kgona tjhelete eo ke ikwale fela le motse pedi fela o tlo bone only for 2 years gore motho ke mo bontshe ke mo fe discipline ke mo fe order gore a tseba gore order ke ha ona order mona man that's no order molao ke wa bateng ho sena order naheng there must be order ka hara naha molao tla sebetsa ha ke le shano ntwetso re thusa ho bui nnete ha o ka tlung ha o sena order ha ona ntho tla kgona ho etsa ka bana ba hao ha o sena order botsitso order skolo se senang order bana ba teng ba faila wa bona ke sono hobane ha ona order mo botsang bo khwarai or ha no passa 100% bana ba tlisa order e kae sekolong botsang bo khwarai ba ntse ba phela order
Jesus. Wonderful Jesus. Batla mmona jwang Jesu ha feta musi o tletse o kwahetse na yena kaofela batla mmona jwang Jesu ha feta batho le dikolong tsa rona ke bua ka dikolo tsa dikolo bana ba rona ba sa tseba thapelo ya morena ha ba sa tseba thapelo ya morena bana ba rona ba sa tseba hore ntata rona mahodimong le bitso lao le kgethe ho tlembuso wa hao thato ya hao ha ba sa tseba maineng ka mosebetsi ma ntate Motaung ka mosebetsi ntate nente re nyolo a lenaneo la Makgulong kajeno ai re tshwanetse re bue le setjhaba sa habo rona ntate Motaung dibekenyana tse sa tswa feta jwalo ka ha o qeta ho bua le matsatsi ngwana na tswa ho feta re bona masedinyaneng re bona ditshwantshong diketsahalo tse sisimotsang mmele mona moo merusu re boneng e ropoha ka mona e ropoha ka mane mme ebile rena le tshireletso ya hore na hobane merusu ena e ropoha ba bang ba re ke ka baka la hobane hona le maemo a reketlang a sepolotiki ba bang ba re ke ka baka la tlala ba bang ba khutli ba re ntate Motaung taba yao ena hore rarollwe ho hlokahala ntho ba e bitsang structural approach o sa kgathalletse hore na ntate Motaung o entse ditema tse jwang ketsahalong ena o keke wa fedisa hore ketsahalo ena e etsahetse kapa diketsahalo tsena di etsahetse mme ntate Motaung se o tlisang bohloko ke sena re bona kajeno e le rona ba sokolang bothata ke hore jwale ha re sa kgona ho fumana dintho mone re tshwanetse ho di fumana teng ho etsahetse jwang bothata bo tloile ho kae tshenyo ena e bakwa keng moferefere ona o tswa kae merusu ena e tlakamang ke manyena ya championang dintho tsena ke manya ka morao dintho ntate Motaung re ka bua dintho tsena kaofela empa se re tshwanetseng re se etse seng hona ke hore re ka hopola hore naha ena a se naha ya rona fela empa ke naha le ya ditloholo tse tlang hlaha ka morao ho rona bana ba rona ba tshwanetse ba fumane naha ena e ntse phethahetse ntate Motaung rona modimo hore neile matla o etsa bonnete ba hore ha re nka lesokwana ho baholo ba rona ha re le fetisetsa melokong e menga ba fumane naha ena e le betere ho feta pele ntate Maina a ko eme hanyane a ke batla hanyane fela bana ke tloa mabenkele a komamele ntate Nelson Mandela o itse ke batla o mamele mantswe ya ntate Mandela gore ka o fela le baetapele ba leng teng ka hare Afrika Borwa ba ske ba re ho sane taujwang ba mamele maetapele a ka utlwa ntate Mandela o re The first thing is to be honest with yourself. You can never have an impact on society if you have not changed yourself. Hashtag let your greatness blossom. Listen. ke o taba ntate Maina tswela pele ntate Maina gore ne ke bapala motho ya seng a robetse a leng badimong ya gore na mantswe a bile a feng honesty ntate Motaung re buile ka mantswe yana bekeng e fetileng hey ntate Maina
a re ne re nka stokoro tshwanetse o itshepagale Amen. e le gore seo o se etsang o itshepagala go tlotsebe o totobala go sona empa ga se mo ke le gona teng tumelelo seng gona ntate Motaung gore ga re shebane le maemo ona mona mo re bonang diketsagalo tsena di etsagala šele ga re se re bona di batla go go ya ka theko empa tshenyo Hey. e bonagetse dibakeng tse dingwe setse masupi fela Maile. ntate Motaung dibakeng tse dingwe gore moruo o boele gape o phame go tlanka dilemo tse ngata Amen. tatlhegelo e bileng teng ba ba makete ba tlhotse ba gotletse kgwebong bolela ba latlhetse ka baka la rona mme re tshwanetse re shebe go rona mme ntate Motaung wa re sheba go rona ke shebile nako mo e leng gona teng ke lakaditse gore re tle re fete papatsong e re ga re feta go yona eba ke se ke tlo tlholoa ka taba enempaneng e mong le e mong yo a dutseng tlasa modumo wa lentswe lena la rona Amen. re tshwanetse re ke re itekole botjha gape Maile. ntate Motaung re bone batho ba tswa ba nkile ba katapetse dintho tseo ba sakang ba di sebeletsa ba rwetse ntate Motaung dintho tse ba sakang ba ya jala mangata ba tlang ba thutile gape masimong a bona jwale ntate Motaung maemong a jwalo nna e tolokwa e le dintho tsa gao na gobane ntho ye seng ya gago wa o e nka re toloka e le bosodi moruti maina emelela ka nqena re keke ra dumelela re le Afrika Borwa gore karolonyana e nyane fela ya batho e batla go fuduwa setšhaba kaofela mme ntate Motaung re bona ntate Motaung maemo a gona re tshwanetseng re le setšhaba re tshwanetseng re tlise ona o tshwanetse be le ona metseng ya rona di-elemente kapa metwaitwainyana eo e ntse ba tla o tlisa moferefere re ba lokise ka tsela e nepagetseng ena ke nako ya gore re tshwarane ka matsogo Ke nako gore re tshwarane ka matsogo ntate Maina ke kopa re mabenkeleng o tse o tla etsa mosebetsi o maatla Lesedi FM ke molelwa jo ke molelwa ai motho motle tshwantse o be le order makeisheneng a rona bana ba bo 12 years ka jone ba kgona gore a nke thipa a hlabe e mongwe wa 15 years ha ke bue hampe a ke tsho jwalo wena mo mamedia bana ba rona ba bona ntho tse mpe ka dinako tsohle bana ba rona ba bona ntho tse mpe ka dinako tsohle ba di bona makeisheneng a rona ba di bona mme ke dula ke bua ke re masepala o senang order o tla bona ka ditshila o tla utlwa ka monko o tla bona ka swirichi o tswa gore ha ona order mono man re lokela o tlisa order le metseng ya rona mo re leng teng ha re beua ditulong re etse gore order ebe o tsho jwalo ntate Mandela man order ebe teng le metseng mo re phelang teng ebe teng go na le mo o fumana metseng e meng batho ba dula kgwedi tse pedi pipe tsa metsi di dutla pipe tsa metsi ntse re ha rena metsi ka ra South Africa order maine tswela pele nna ke a thola bile ke a tswa ka phaposing ka mo ntate Motaung mohatong ona mo Afrika Borwa re iphumanang re le ona hallelujah mo tshwanetse e molemo wa rona nke boikarabello oh yes boikarabello bona ntate Motaung bo qala ka matlong a rona bo qala ka matlong a rona ha ganyaneng re ile ra bona ditshwantsho mo mamedi ha ke tsebe ka po bone ngwana o na tswa le mailing tatai ha ntate Motaung ke re a re ke re khutlele morao hanyane ke le ka o nka taba ena ke betsa tsa microscope ngwana o tswa le tatai ba ya lebenkeleng ba ile o hlale thepa ka ke o hlaka tlong ka mona ho a phewa dijo
ntate le mme ba sa di se ntate mo tao ntumela hanyane ke qeta baina. Oh yes. Go phewa dijo tseo ba tsong di lata tseo ba sa di sebeletsang. Ba sa di sebeletsang. Jwale ntate mo tao o buile ka taba ya ho ngola nalane kapo ho etsa ho build a legacy. Oba ni jwale ntate ha entse ntho ena le ngwana. Mohlangwana ena a nkang tjhelete ha e apei o tlo reng ho yena. Hana puo. Mohlangwana ena a bua dintho tse tseleng ho mme ena o tlo reng ho yena. Hana puo. Hobane ke bona ba tsamaileng le yena. Me mekgwa e fosahetseng yaka ke mekgwa e nepahetseng. Hallelujah. Dintho tse fosahetseng ngwana ena a dino a di bona e le karolo ya bophelo e nepahetseng. Kakata. Afrika Borwa re tshwanetse re phaphame borokong bo re leng ho bona. Empa ha ke leboha diprofensi tse ileng tsa ema ka maoto. Ntate Motau ntse re a itshireletsa tokoloho kapa democracy ya rona. Ba rona re kekebe ra kena merusunyeng ha re lebohe le ba le diprofensi ntlene Ntate Motau ntse pedi mo ba ileng ba ena ba re tshireletsa metshelo a bo rona. Mme Ntate Motau re keke ra dula mo leng tjena. O nahane ntho e ntshositseng. Yo Paulus a bua le phutheho ya Galatia. Maphela bukeng ya Bagalatia kgaolo ke ya bohlano. Bagalatia kgaolo ke ya bohlano. Ntate Motau a ke re emise temaneng e le nngwe fela. Temaneng ya 15. E tshware moruti maine hey. Bagalatia kgaolo ke ya bohlano Afrika Borwa. Lentswe la Modimo se le bua mantswe ana le re empa e ka re ha le lomana. Bua maine. Mme le jana. Iponeleng e sebela ferisana. Ntate Motau Paulus o bua mantswe ana hore ka tsela ya hore lomanang ka yona re na le borakgwebo ba rona ba batho ba batsho. Ntate Motau dikgwebo tsa bona di entswe hampe ke matsoho a rona. Jwale Bibele e bua mantswe ana e re elellwe. Bagalatia 5 verse 15. verse 16. Au ntate moruti wena wa tswa re monna Bibele ena o shapa le ka hloho fela moruti wa ka. Ke se ke mathile Bagalatia 5 verse 15. Ntate Motau Empa e ka re ha le lomana. ai Mme le jana. ai Iponeleng e sebe la fedisana. Maine Bibele na le mantswe a boimaka. Ntate Motau ere jwale lona tjhaba se setso. E ka re ha le lomana. Ebile le jana. Le jana. Iponeleng Iponeleng. e sebe le ya fedisana lona ka bolona. Ntate Motau Bibele e bua taba ena hore mang le mang a e utlwe. Maine e phete. Ntate Motau rona ka bo rona re a lomana. Re a jana. Rona ka bo rona ba rona re a lematsana. Iponeleng E sebe la ferisana. le ska be la fedisana lona ka bolona. Ntate Motau re ske ra etana e le bo rona. Maine Ntate Motau re ske ra ferisana e le bo rona. shapa Rona le bana ba bo rona Ntate Motau ba na le dikgwebo tse nyenyane tseo Ntate Motau ba rekile di-franchise. Empa Ntate Motau ba entse hampe le elellwe. Le ske la ferisana. Ke bua prophetically lenaneo la Makgulong. Maine Letsatsi ka jeno ke letsatsi la 18. bua. Ke bua prophetically lenaneo la Makgulong. Amen. Le elellwe. Le elellwe. Le elellwe. Le elellwe. Le elellwe. Le ske la ferisana. Hallelujah. Le ske la ferisana. Hallelujah. Ntate Motau dinthonyana tsena tse nyenyane tse etsahalang. Oh maine. Di batla re leng ke hanyane. Yes. Di batla re eme ka maoto re hle re di hlaole e santsane le hona jwale. Ntate maine moruti wa ka. Ntate Motau. Motho ha tjhesa ntlo ya hao o batla ho bona o fedile.
motho ha tshisa koloi ya hao o batla ho bona o fedile. Motho ha tshisa business ya hao a nka ntho ye nngwe le nngwe ka re ho yona o batla ho bona o fedile. Ke ka o bibele maine ke tswile ye maine o etsanga o etsa tje ka bibele empa e ka re ha le lomana mme le jana iponeleng lona ka bolona hore le ske la fedisa o la chotere blanche man ar metele eye hande ar muni war medidi menseni ar muni wari ar muni wari metele eye hande hele khalidi land wars sona tshwanetse mo se pare le Afrika borwa hai ke hore re eme a elengwe. Hallelujah. Re a tseba taba ena e sahalang. Hallelujah. Hore ke meneketsane fela. Ke nnete man, re bua nnete. Ke meneketsane fela ya batho ba batlang ho tlosa mahlo a rona botlhemana haena. Hallelujah. Le hore ntate Motaung re tle re tumise seo ba se buang. Mathela bukeng ya Nehemia ntate Motaung. Nakong ena eo mathela bukeng ya Nehemia o se a ile a nka stoko haeba wa hopola bekeng e fetileng. Se ile a nka stoko a sheba a nyolosa a ba qetelletse a kene ntate Motaung ka monyako wa moitedi. Ndate e tshwara hanyane re ya mabenkeleng hanyane fela mfukeng wa ka hanyane fela re ya mabenkeleng ke re hlai ka mona ka mabenkeleng re tseo bua ditaba tsena re tswele pele bana ba banyane ba kena ba matha a ile utswa le mmae a ile utswa le ntate a ile utswa le nkgono wa hae a pensioner ya fumanang 1800 and something a pensioner o le mma pensionera o le ntate pensioner shin hanelin o eme ka pela ka mona le khotleng ne tlo re kwala pension ya hae a khotsofale re mo fa pension o lo senya o lo dia o ya kena o ne ke kwala pension ile ana le mbana ba bararo ne ke nka tšhelete ya hae ya bana net fela ho mo fa order ka kelellong ka mona ho mo fa order ke a mabenkeleng Lesedi FM ke molelwa wa tswa momamedi ha o tloa mona ke tloela ntate maine ya tswa ntho e etsaetseng le rona re le mona re ka fellwa ke mosebetsi hobane di-company tsena tseo mabenkele a tsona a tšhisitsweng mo nkilweng di reka di-advert mona ba reke di-advert ka eng le rona mona re ka nna ra fellwa ke mosebetsi le rona mona batho ba ka nna ba fellwa ke mosebetsi ha advertising e theowa batho bana ba di-business tsena tse kgolo ba se ba sa reke mona le rona mona re ka nna ra fellwa ke mosebetsi maine tswela pele ntate Motaung ha re ha ba kwala lenaneo lena tswela pele ntate wa ntho eo ke tshwanetse ho e supa ke ena Nehemia o sa ile a pota sheba Mose Nehemia mang ntate maine ntate Motaung mo re yang teng bukeng ya Nehemia re lo ema kgaolong ya bone ke Nehemia mang 4 kapa 1 ntate Motaung ke kgaolo ya bone Nehemia chapter 4 Nehemia momamedi e ngole fatshe chapter 4 me pele re ya ho yona ha ke supe hore Afrika Borwa e tla boela hape pele Afrika Borwa e tla boela hape yene diketsahalo tsena tseo re di bonang di etsahala empa fela ile ketso ya sera re tla boela hape re eme re naha e re tsebang hore ntate Motaung re naha
Yo ka dinako tsohle e kgutlele setlwaeding kapo e bounce. Ntate Motaung ha o ntse ho lokiswa marapo. Amen. O ntse ho lokiswa Jerusalema. Amen. Morayang teng ke kgaolong ya bone. Hallelujah. Empaneng ha re ka ra ya kgaolong ya boraro o tla bona hore hona le ba ileng ba ithaopa ho ema le Nehemia ho lokisa Jerusalema. Kgaolong ya boraro ntate Motaung ha o bala temaneng ya boraro e re monyako wa dihlapi wona wa hauwa ke baraba hasena. Amen. Ntate Motaung ha o theotheowa hape temaneng ya botshelela e re monyako wa kgale wona wa lokisa ke Jojada. Amen. Ha o theotheowa hape ntate Motaung e be se bua mantswe ana e re ba lokisa lerapo la Jerusalema jalo. O isa lerapo le separa hona le baneng ba ithaopa ho lokisa. Hallelujah. Mme o sena ka jeno lena ke kopa ba ka ithaopang ho ema ho lokisa Afrika Borwa. Ntate Motaung ke tsebe nanana o lena na le bua le mang. Hobane kgaolong ya boraro bukeng ya Nehemia hona le ba ileng ba ema le Nehemia ba re rona re a lokisa re senye. Rona re etsa hantle ha re etse hampe. Rona ntho re etsang ke ho batla ho bona Jerusalema ene empa ka ro bona o ne ho ena le meneketsanenyana. E ba temana ya pele kgaolong ya bone se bua mantswe yana. Bukeng ya Nehemia e re itse ha Sanballat a utlwa hobane re boetse re tsosa lerapo. Amen. A belaela a halefa haholo mme a soma ka Bajuda. Ha utlwa hore ho na le ba ithaopang ha kana makana ntate Motaung ka mora lenaneo lena hore ho na le ba tla ho belaela hore lenaneo lena le ile la ba teng. Ba be ba some utlwa ore ka mora ya ba soma ho ba teng ba tsebang ho soma ho ba teng ba tsebang lo betsa tlhapa jwale Nehemia kana kweno re bana ba tswela pele maine tshisa ntate Motaung wa tsona ha ba soma na ba re sheba temaneng ya bobedi temaneng e lang ere nna ba ka phedisa majwe ka wantsha dikubung tseno tsa maruli maine e phike mo watchile ntate Motaung ke tshwaretse Satan surprise ka jeno. Hallelujah. Haeba o ne a nahana leru kapo moswa motshono o nyoloha separdapakeng o tlotla thibaganya ya lesatsi Satan re to bolelle ka jeno lena gore tseo nahanne gore re ne re na le sona e leng pa le status ke wana re tlotla bona Afrika Borwa e fetoha ntate Motaung re ne bue tshepo naheng ena. Amen. Gore tse ileng tsa lahleha tse tlang di bitero feta tse ileng tsa lahleha. Ntate Motaung tse tlotla lokiswa di tlo bonahala ho feta tsa pele. Amen. Kganya e tlang e keke ya tshwana le mahlomola ha hona jwale. Hallelujah. Ntate Motaung ba ile ba etsa phoso ya hore ntate Motaung ba etse jwale ebile ha se phoso re thusitswe empa fela re le bohloko re dintho tsena di a etsana. Ntate Motaung o tseba ha o so rekiswa borotho bohobe ka diranta tse 30 50 mpolelle rona ntse jwale ha e etsahala na e bolela eng? Amen. Ho le lapa le leng hore hona le ntho e re bitsang poverty line hore na lapa lena le phelelang tlase le tlo etsa jwang obane o ja bohobe letsatsi le leng e hlile ke dijo tsa bona. Amen. Jwale ha di reka ka diranta tse 50 le diranteng tse 50 ho no ka tswa dilofo tse 3 kapa tse 4 empa ho tla tswa lofo e le nngwe. Ha o le jalo ntate Motaung na yena e tlo yema ntate Motaung ha hona ya nahana hore o ha o nna na yena o entse phoso e tlo yema na yena e tlo yema bophelo bo tla ba hantle yena nka le diketso ya sema. Amen. Wa hopola morena Jesu Kriste
ntate Motaung ha etsetsa barutwa ba ha seswantsho sa hore mojadi o natsile a jala peo barutwa ba re ha ba se ba bona mofoka ba botsana o tswa kae Morena Jesu re ke ketso ya sera ntate Maine nako ya re tshwara jwale ka lebitso la Morena Jesu ya sera fela naga yena moruti wa ka o so buile thonolofatso e tlo ema ntho di tlo loka le ske la latla tshepo order e tla ba teng kgaro Afrika Borwa order e tla ba teng le ske la latla tshepo rapela ntate Maine re kwale ntate ka lebitso la Morena Jesu Afrika Borwa e tlo ema go le hore bona le ba belaelang hona le ba khunang ba tla pepeswa Afrika Borwa e tla ema re tshepile e tla ema ka lebitso la Morena Jesu Kriste re a leboha ntate amen